Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari Lima, 30 hari bulan 4 begulai enggau aku Sam Ipat. Mensia mayuh dipinta nulak tanggap ke enda manah pasal tuchuk vaksin COVID-19. Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom madah ke mensia mayuh patut mereti ke pengawa perintah ti deka munas ke igi penyakit COVID-19 hari ti majak berampit. Ngai mati, cuba whatever is being recommended by scientists, by specialists, by the authorities of the government. And they pay money for your protection. It doesn't cost you anything. Ia masuk ke Jakutu ngagai pengarang berita udah pengawak ngerikod program Sarawak Nuju Pemansang YFM di RTM Kuching. Tan Sri William Mawan Ikom mega udah nerima vaksin dos kedua kena 22 hari bulan 3 tu kemari lalu nakak ke dia tu nadai ngayan ke sebarang tanda udah ti nerima vaksinnya. Ia madah nakak ke dia tu 313 ikut orang dipakan udah tembuk ngambil dua dos vaksin COVID-19 renggat keterubah ti dipejalai ke kena 19 hari bulan 4 tu kemari. Pengawak nyidik kes ti berampit ACD, pengawak ke berguna benar ngagai Upis Menteri Pengerai Malaysia dikena nyidik kes-kes kena rampit gigi penyakit COVID-19. Di Sibu, ACD diatur bak mua Medan Hotel kemari ungkup orang ke diau di Zon Teng Song Seng. Tinjau kru RTM ngagai palanya nunjuk ke ACD tu diatur kenyau hari pukul 8 pagi. Mensia mayu mega endak tentu bersekut laban ACD-nya semina diungkup ke ngagai orang ba zon Tong Sang lalu zon bukai dekat diatur berengkak hari saritu. Sekedar orang ke bisi datai ngagai pengawak ACD tu madah nganyun diri berperesau dah bisi pangan sama enggau gawa ditemu kena rampit COVID-19. Saya tengok okey lah. Dari segi itu prosedur dia, jarak pun semua jaga semua. Saya datang ada close contact rakan sama kerja. Sangat bagus dan lancar sekali. Lagipun sebab orang ambil masa, macam orang lain ada masa tertentu, baguslah. Ya, pasal kami orang pergi situ disuruh oleh bos juga tadi. Kena tu nang bagus juga lah bagi aku lah sebab lain-lain tempat kadang bertunggu lama, berjam-jam tu ada cepat sikit. Sebab teratur juga. Saritu ACD dekat diatur ba Dewan Masyarakat Teku ungkup orang bak zon Bahagia Jaya. Lalu pagila ACD dekat diatur semak Taman Tasik Permai ungkup orang ke diau bak zon Permai Enggau Jeriah. Berita COVID-19 di Sarawak diatur seminat sitik pelilih menua mengkang berstatus gadung udah Sri Aman jadi pelilih menua ke-23 jadi zon merah kemari. Komiti Penyangga Penusah Menua JPPN Sarawak madah ke menua Sarawak mengkang ngerikut kedua kes pemati kemari. Nitih ke penerang ari JPBN madah ke dua kes pemati tu dirikod ke dikapit ianya siko induk ke berumur 90 tahun enggau siko induk ari menua tu empu ke berumur 47 tahun ti diperubat ke bak Hospital Bintulu. Kes tu kala kena stroke enggau ngidap penyakit darah tinggi. Kemari mega menua Sarawak ngerikod ke 522 kes positif COVID-19 ke alai pelilih Bintulu ngerikod ke penyampau kes ke pemaduk tinggi ianya 140 kes di Tangkan ke Sibu 96, Miri 69, Kuching 58, Kenawit 40, Selangau Enggau Seri Aman 15 kes, lalu sama sitik kes di Muka, Lunduk, Song, Bukit Mabong, Pakan, Bau, Seratok, Betong, Serikai, Matu, Julau, Daro, Semarahan, Tanjung Manis, Enggau Limbang. Lekai penyakit COVID-19 sudah mai kita gagai cara hidup ke baru. Dia tu memang ya, kita ingkan ke depan sama-sama kita. Belak kering kita, gelaban kita, nyaga kita, bersedia kita. Ngemaduh ke penyakit COVID-19. Jaga meh diri kita 1 meter ke 1 meter. Senggabung hidung ngau mulut, ananglah ingat basuh jari. Jaga meh diri kita 1 meter ke 1 meter. Senggabung hidung ngau mulut, ananglah ingat basuh jari. Aram meh kita ke depan, anang orang bersekut, anang terlalu semak-semak. Belah sama kita ingat ke, tetap ketatkan diri, jaga meh pemeresi. Cara penghidup ti baru, aram kita mansang. Jaga meh diri kita 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung ngau mulut, ananglah ingat basuh jari. Jaga meh diri kita 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung ngau mulut, ananglah ingat basuh jari. Aram kita mansang, aram kita mansang. Cara penghidup ti baru, aram kita mansang. Into Sarawak, jaga Sarawak. Betemu baru. Orang kediau bak kanandor ke dipegai Majlis Perbandaran Padawan MPP ditangkan dak nunu sampah bak kandang perumahan. Chairman MPP Lo Ke Chiang madahka kebuah lai pihak laban pengawak nunu sampah tau benar ngerugak pengerai laban asap ari sampah ke ditunu bisik ngundan bahan toksik. Ia madah bahan toksiknya tau ngerugak pengerai mensia mayuh kelebih agi raban nembiak enggau raban ti ngidap penyakit kardiovaskular. Berjaku ba awam pengarang berita ngena aplikasi Zoom, Lo kemegak Kaban Kaunsil Negeri Batu Kitang madah MPP deka majak berjalai ke operasi enggau mansia begulai enggau upis pengeraja asal enggau rampak menua serta upis rampak menua pasal mutar ke penanggulnya. Ia megak bisik nerima mayu report hari mensia mayuh pasal pengawak nunu sampah ba kandang perumahan. Ba tempoh 4 bulan keterubah tahun tu, 24 iti report bisa diterima, nyengkaum 15 iti report pasal nunu sampah ba kandang perumahan. Lalu tebal lagi reportnya pasal nunu sampah bakar rumput, daun, plastik, kertas, kayu enggau rengka dalam rumah ke udah luya tau ke lama. Nyala yang minta mensia mayuh berbahasa ke orang sepiak-sepiak ianya endak nunu sampah. Sampah bakal bekau pengawak berumah tau dibuai enggau cara tik betul ianya bertelefon ngagai Triniken Sarawak Sendirian Berhad tinyediakan tong alai muai sampahnya. Berebak ngenyak lo ke Chiang lalau mensia mayuh ngambil seruran berjaga rigi penyakit rabies. Sia madah tajak selampur menua benua betapik ngau pengekai COVID-19 tang penyakit rabies meka ndak patut diempelita. Ia madah kenyau hari 25 hari bulan 1 nyentuk ke 25 hari bulan 4 tu kemari, 518 kes kena ketup jelu bisi diripot ke bak kandang MPP. Tang tajak pihak nadai kes rabiesnya di bak mensia ketegal kena ketup jelu naka 4 bulan keterubah tahun tu. Ia madah 55% hari kes tu ianya kes kena ketup ukui ke ditupi. Orang ke bempu jelu tupi megak dilalau nganjung jelu tupi sidak bertucuk vaksin anti rabies. Ia madah 3 bulan ke terubah tahun tu, 290 ekor ukui udah ditangkap unit pengawalan anjing MPP. Dua ikut lelaki hari menua tumpu dibaik ngagai Kot Magistrat Kuching kemari ketegal dituduh nipu nitih ke Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Kepala Ba Opis Pemansik Penyalah Dagang, Superintendent Maria Rashid Ba Semengkah Penerang, pada ke kes keterubah hanya sikut lelaki ke berumur 36 tahun, TBC 27 hitik tuduh. 20 itik kertas pansik dibuka pasal 20 ikut orang ti kena nipu engau penyampau pengerugi boleh RM80,075. Superintendent Maria Madah hasil pansik nunjuk ke lelakinya nipu semua mangsa ti nyuruh nyerah ngau masuk ke duit ngagai akaun bank ke diempuya antara RM800 nyentuk ke RM10,000 engau tuju dikena beli kabinet rumah. Tajak pihak lelaki ti bisik di ari ke peguam hendak ngaku ngereja penyalahnya. Lelakinya dia tu buat lokap balai polis Siburan nyentuk ke hari bulan kesnya disebut baru saritu. Lalu kes kedua ianya sikut lelaki tindak ngaku salah pasal dua tuduh meli perengka kena berumah. Superintendent Maria madahka dua kertas pansik udah dibuka hari dua ikut mangsa. Lelaki ke berumur 29 tahunnya udah nipu mangsa ke alai ngasuh mangsa mayar cash ngau masuk ke duit RM10,270 ngagai akaun bank ke diempu lelaki tu. Raban Penerit Adat Majlis Bandaraya Miri MBM ngeluar ke lima notis kompaun ngagai orang ke, ke bempu dagang tindak ditih ke Presidia Operasi Standard SOP COVID-19. Setidaknya kena kompaun RM1,500 siku. MBM bak sebengkah penerang madah ke Raban Penerit Adat MBM nyengkam hari personel penerit adat enggau pemesai pengerai Mensemayuh udah berjalai ke operasi pukul 10.30 de malam. Operasinya di pejalai endur nentu ke orang dagang nitih ke SOP ianya nutup dagang sida enti udah pukul 10 malam. Operasi tu dipejalai ke bak palan dagang ke dipegai MBM nyengkam kedai makai, bar, bistro bak kandang Boulevard, Bandar Baru Permai Jaya, Miri Times Square enggau Palan Dagang Pelita Miri. 970 ikut nembiak Politeknik Mukah PMU nerima bantu barang ke digunari kaban Kaunsil Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi. Bantu ke diberinya kena ngelempung ke Tating Sida tingasai ke penanggul ketegal atur mindah betagang ti terit PKPD. Pengarah PMU Dullah Muluk Bas Bengkah Penerang Mada, bantunya cukup besar reti bak bala nembiak laban sida ndak dikemendar ke pulai ke menua nyentuk ke 10 hari bulan 5 tu ila. Bantunya diserahkan naib pengerusi satu seberkas Balingian Munir Din ti ngari ke Adun Balingian ngagai Ketua Jabatan Hal Ehwal dan Pembangunan Pelajar Awang Anwar Awang Mansur di Kamsis PMU. Beritanya tadi ngujung ke Aiban kita ke pagi tu ingat kita bedau menang nyalai bergempung kita ngelaban pengekai penyakit COVID-19. Ngau tu aku Sami Ipan madah kelirik mupuk dulu.